5, 4, 3, 2, 1. Comencemos. Hola, bienvenido papus. Otra vez vamos a jugar Slider.io. Vamos con todo para llegar al top 10. No, ponemos el nombre de usuario y vamos a ponerle una skin. A ver, ¿cuál es la más chila de todas? Vamos a ver, no hay ninguna buena. Vamos a ver este. Este se ve bien ese. Vamos a jugar a ver qué tal nos va. A lo mejor me va un poco de lag porque no me llega muy bien la conexión a internet. Así que vamos a ver qué onda. Pues como vas. Uy. No me va muy lagueado hasta el momento. Este papu. Agua. Oh, cayó. No. Ay. Dale otra vez. Ya había caído uno super gigante. Dale, rápido. El número 1 tiene 32,000 puntos. Este de acá debe de ser. Este arcoiris. Vamos a ver. Tiene que caer. Ataquen. Vamos, gente. No salte. No me quiero meter en la boca del lobo. Hay que esperar el momento preciso. Hey, vamos a liarnos tú. Bueno, mientras voy a crecer. A esperar a que suceda un milagro. ¿Lo traspasó? ¿Qué rayos? Están usando bugs. Están usando sus trucos. Yo ando aquí bien pacíficamente. Cero problemas. No se puede jugar bien, qué rollo. No sé si seré yo o si será el servidor que está muy lagueado. Épale, le voy a sacar la vuelta. No, uy. Si saben algún truco, algún secreto, amigos, no dudes de ponerlo en los comentarios porque me hace mucha falta. Ya tenía rato sin jugarlo. Así que me tengo que desempolvar un poco. Si saben algo, ponerlo ahí en los comentarios. Y decirme qué tal juego. No, qué rayo, ese es un... Tiene un ojo. Cayó uno. Al ataque. ¡No! Este juego es de pura paciencia, amigos. Es pura paciencia. Hay que tener agilidad con el mouse y esperar el momento indicado. Algunos puntitos. Bien. Ahorita voy en el lugar 200. Todavía me falta mucho. Cayó uno. Cayó otro. Ay, no sé si meterme. Sigue. Cayó otro. Se están cayendo. Vamos, papus. No. Me fui hasta el 72. Qué bien. Si funciona esperarse el momento indicado. Ese papu, el papu. Vamos a trolear un poco. ¡No! Te voy a sacar la vuelta, verás. Vamos bien. Hay que tener tranquilidad. Cayó este. No, pero me lo va a ganar. También díganme en los comentarios cómo se escucha este micrófono que acabo
de comprar. Sí, sí. Sí, papu, vamos bien. Dígame en los comentarios cómo se escucha este micrófono que acabo de comprar. Bueno, que me acaba de llegar de China. ¿Cómo se les hace la calidad? Ay, sí, sí. Ándale, ándale. Oh, la torre está súper gigante. Hay que hacer equipos. Hay que tener una táctica de equipos, amigos. Todos andan cazando a este gigante. Estamos esperando a que choque. Vamos. Acá está. No, porque yo tenía que caer primero. Este juego me va a sacar canas verdes. Hey amigo, tranquilo. Somos compañeros, somos gusanos. ¡Ja! ¡Ja! Bien. Ahora el primer lugar tiene 21,000. Ahorita tenían 30 y tantos miles. Así que es más fácil de llegar al top 1. Bueno, ser el primero. Mientras yo tranquilamente aquí juntando bolitas. Espero no toparme con alguien que me haga enojar. Y ese alguien creo que ya lo vi. No, papus. Se volvió loco ese. Bien. Cayó ese. Ni modo, ya vendrá el nuestro. Vamos, vamos. Acá hay más. Ese es una anaconda. ¡Yugi, no! No, caí otra vez. Vamos, siguiente. Vamos a volver a empezar. Me voy para el medio, ahí donde está toda la guerra. Alguien tiene que caer. No veo a nadie más que este que está aquí. Voy a tener que meterle turbo. Tranquilo, tranquilo. ¡Oh! ¡La torre! ¡Oh! Me la rifé. ¡Oh! ¡Oh! Me fui al top 100. No sé cómo le hice, pero ahí vamos, ahí vamos. A ver, este que tiene la bandera de Estados Unidos. ¡Ah! Cayó por hacerse el papu. Me quiere rodear. Ese parece el mapache cholo. De agua, no me estén rodeando. ¡Sorbo el rato! Oh, me salgo. Hay que esperar pacientemente el momento indicado. ¿Y este qué es acá? Ese skin de estrellitas. Ah, acá está. Se suicidó ese. Wow. Wow. Vamos por todo, amigos. ¿Qué quiere hacer este vato? Nos están cerrando todos. No.
¡Ah, salte! ¡Ay, alcancé a salir! Pobre del chico que se quedó adentro. Solo hay que esperar su dolorosa muerte. Está sufriendo lentamente. ¡Está sufriendo! ¡Ah! ¡Lentamente! Me la vi muy cerca. Hay que seguir esperando. Fue dolorosa la muerte de mi amigo. No, acaba de fallecer. No se deja. Mira, mira, ahí viene, viene. ¡Uy! Me he agarrado bolitas. Estoy bajando de ranking. ¿Quién será nuestra próxima víctima? ¡Ah! Cayó. No, cayó otro. No. Ah. Bueno, me fui hasta el 51. Ya me está sudando el mouse. Ojalá que cayera este. Ya me quieren derribar estos gusanitos. Me estaba liando. No, por aquí hay mucho peligro. Ah, se me escapó. Salió listillo el amigo. Cayó uno. Uy, no sé cómo sucedió eso. Ya lo había dado por muerto. ¡Oh, cayó! ¡Cayó! Todos esos puntacos para mí. Vamos bien. Se está alborotando la gente, la raza. Se está alborotando. Necesito que caiga otro. ¿Qué quiere? ¿Qué trae este amigo? ¿Qué trae? ¡Cayó! Cayó. Tranquilo, amigo. No te va a pasar nada. Se me quieren echar encima. Bueno, estoy en el ranking 18. Uy, van a caer. Cayó uno, pero una barrera. ¡No! Sin palabras, amigos, sin comentarios. Bueno, pues hasta aquí ha llegado el video. Espero sus comentarios. Si les gustó el video, darle un buen like, suscribirse y no duden de pasarse por mis demás videos. Hasta la próxima, amigos.